Inihahatod sa Indo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin impormasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Ngunyan, ang sa Indong makakaibahan. Aga sa gabos ng mga paraan tabay, mga kaimanwa, kamusta po kamo? Ako po si Joan Montecastro para sa programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Makakairibanan nindo kami ngunya na Webes, petsa 30 kan bulan ng Enero taon 2025. Mapaabot kami sa indo ng mga impormasyong may kinaaraman sa pangurual daw na buhay bilang sarong namamanwaan na nagmamakulog sa satong kapalibutan. Para sa indong mga kahapotan, mag-apod sa station sa 4805509 puon alas 11 sundo alas 12 ning pagkaudto kada Webes o sa CP number man po na Globe 0917-7984-808. Uliton ko po 0917-7984-808 o kaya pwede man na magdulok sa samuyang opisina Lunes sundo Biyernes puon alas 8 sundo alas 5 ning hapon. Asin pwede man na magpadarakan sa indong mga kahapotan o mga suhestyon sa samuyang opisina na makukuha sa Regional Center Site Arawi sa Legazpi City. Kami sa Indoma na aantabayan sa internet asin sa Facebook page Candizi GB. Ang DENR Munyan. Ang DENR Munyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa indong tagapagbareta. Ini ang katiripunan kan mga bareta sa DENR ngunyan. Pigresibi kan Goldcrest Aviary Incorporated ang pinakaenot na Avian Influenza Free Compartment Award. Hali sa Department of Agriculture o DA kan Enero 24, 2025 sa Hotel St. Elise, Legazpi City. Ang Avian Influenza Free Compartment Award sarong prestihiyosong award na pigtatao sa mga poultry farms, breeding facilities asin iba pang mga compartments na nagpahiling ng exceptional biosecurity measures asin pig-sertipikar bilang avian influenza o AI virus-free. Presente sa seremonya sina DA Undersecretary-Designate Constante J. Palabrica, National Avian Influenza Focal Person Director Arlene Vitiaco, Ligao City Vice Mayor JPM David, mga opisyales kan DENR Bicol sa pangingenot ni Regional Executive Director Francisco E. Emilia Jr., personales hali sa DA, Bureau of Animal Industry, Provincial Veterinary Health Office asin mga partners kang GCAI. Puon kan 2005, ang Goldcrest Aviary Incorporated maigot nang nagkukumple sa wildlife permit na parte kan mandato kan RA 9147 o ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Sa ibong nalado, 70 na pamilya sa Sitio Cabaya, San Roque, Bula, Camarines Sur ang nagresibi nin food packs, tubig, hygiene kits asin plastic mattress sa pigsagibong Compassion Project kan DENR Association of Career Executives Incorporated kan nakaaging Enero 28, 2025. Sa mensaheng pigtao ni Red Francisco Emilia Jr., pigpamidbid niya sa mga residentes ang mandato kan DENR asin pighagad ang sa indang tabang sa pagprotehir, preserbar asin konserbar kan mga rekursos naturales sa rehiyon. Magigirumduman na kanakaaging taon, ang Bicol Region nagdanas din makukusog na bagyo, arogan severe tropical storm Christine asin ang super typhoon Pepito na nagkausa nin mga pagrasay nin daga, pagbaha asin storm surge
searches sa manlain-lain na parte kan rehiyon. Ini an katiripunan kan mga bareta sa DENR ngunyan. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Narong makakalikasang aldaw po sa giraray sa satuyang mga paraan tabay enot po sa gabos. Amuyaming bation ang gabos na mahihigos na personahes kan Office of the Regional Executive Director sa pamamayo po kan samuyang matibay na direktor na si Red Francisco Emilia Jr. Diyan man po sa opisina ni Assistant Regional Director for Technical Services ARD Ronel C. Sopsop, sa opisina ni Assistant Regional Director for Management Services ARD Ronel B. Astor, dyan man po kay ARD for Special Concerns Adona P. San Diego, asin po sa mga pag-iribata sa Mines and Geosciences Bureau sa pamamayo ni Regional Director Engineer Guillermo A. Molina Jr. IV, asin sa EMB po sa pamamayo ni RD Girly Abu. Siyempre po marhay na aga sa gabos ng mga naghihiling asin nakaantabay sa satuyang ngunyan dyan sa Penrose Sorsogon. Good morning po, marhay na aga po sa gabos na personahes kang Penrose Sorsogon sa pamamayo kan sa indang OIC Penro na si Forester Marlon C. Francia. Dakol po kita na nakaantabay ngunyan sa Sorsogon. Ang programa ta po baga na kapalibutan ta at amanan ta nare-reach talaga po kaini ang bilog na Bicol region. Kaya ngunyan po maugma kami kasi ang pag-uurulayan ta kung ano po ang mga environmental activities, ano po ang mga environmental programs na igwa kita dyan sa Sorsogon. Siguro po sa mga listeners na ngunyan nakakaranas ki mga pag-uran. Mauranon pong aga sa ngunyan. Kaya igwa nga ni po na nagbabaraha dyan sa Legazpi City. Kasubago kaya na-declare na diing klase ang mga kaakian sa pagkaagang ini sa aldaw na ini. Kaya kamauwatan mi po digdi sa DENR. Be safe po kitang gabos. Pero ngunyan nga ni, gari nagpundo na ang oran. Sana po tuloy-tuloy na ini na pagpundo kang oran. Sabi mi nga ni kasubaago kang mga kaopisina ko, Enero 30 na po pala. Makaskas po ba ang Enero para sa Indo? Sabi kang iba, gari ini na daa ang pinakamakaskas na Enero na naranasan ninda. Pero para man sa iba, medyo haloy. Pero dahil po sa last na ining Enero, ay last ng simana kan sa tuyang bulan. Ilalaog ta po ang pag-urulay ta manunungod sa mga programa asin polisiya kang sa tuyang Penro Sorsogon. Po, di na ako mahaloy i-introducir ko po sa Indo ang marepresentar kay OIC Penro Sorsogon, Forester Marlon C. Francia. Saro po siyang matibay na personahe, haligi na din po ini kang Penrose Sorsogon. Siya po ang Technical Services Division Chief na si Ma'am Mafe Reganit. Good morning po, Ma'am Pot. Hello po, good morning, ma'am. Thank you po sa sakto na ito sa gabos. Marhay na aga po sa gabos na naghihinan nyo kaning programa sa DENR. Yan po, sa nasunod, may slot yung Penrose, DENR Penrose Sorsogon para makapag-share kami about kung ano ang ginigibo ng DENR Penrose Sorsogon sa probinsya ng Sorsogon, serbisyo para sa gabos na Sorsogon. At sabay ko po digdi ang panguyang Planning Officer T, si Ma'am Judy Doma, para mag-share po din tuya na detalye kung ano ang mga Iyo po, ma'am. Kasubago man po, sabi ko digdi, mauranon digdi sa Legazpi sa aldaw na ini kaya diing klase sa mga aki. Diyan po sa Sorsogon, kamusta ang weather? Mauran din po ba sa Sorsogon sa ngunyan? ito po kanina mauran, pero ngunyan medyo liwanag na po sa kapalibutan. Maray man po.
Iyo ma'am, kasi sabi sa kuya kasubago, actually ka-chat ko si Ma'am Judy Doma. Hello po sa imo. Sa Planning Officer 3 kang Penro Sorsogon ang maiguson po na si Ma'am Judy Doma. Sabi niya kasubago, medyo intermittent daa ang internet connection diyan sa Indungunyan. As in warang kuryente ang aram ko. Pero maski nga ni na igwa kitang mga kaulangan sa internet connection, sa kuryente, di po mapundo ang DENR tangan ina mapaihatod sa Indo ang mga environmental programs na igwa kita ano mampot. So punan ko na po kasi aram ta na pagbago ang taon, igwa po kitang mga nakalinyada na mga plans and programs. Sa ngunyan po na 2025, ano po ang mga plans and programs na isasagibo kang Penro Sorsogon? So, Diyos makain yan, Diyos makain na agad tagabos po. I-share ko po ang mga plans and program for 2024 sa Sorsogon. Huwag po kitang yan, padagos pa din ang pag-reforest sa kagsatulang kagubatan under the ban sa program sa National Greening Program. Sa ngunyan pong taon, igwa kitang 55 hectares na tatanungan sa Barangay Milagrosa. Then, igwa din po kitang mini-maintain ng mga reforestation project under the ENCP sa Barangay Milagrosa. Ikaduang taon na po yung kaning iktaranunta na mga kahoy. Mhm. 7 hectares. Pira po? 107.78 hectares. Year Mhm. po na yan. And then, another from Barangay Milagros, Castilla, 100 hectares. Year 3 na po yan. Mantinar ka Medyo na wabara mampot mananggad ang sa imong internet connection. Ako lang ba? O talagang nagluluya ang connection ni Mampot? Kita mo yan. Mampot. Sige, ipadagos na po. Kasi bago nabanggit mo na ang pinaka-enot na priority program iyo ang reforestation efforts kang Penro Sorsogon na kung sain pigpapadagos ta ining National Greening Program. As in, nabanggit mo Mampot na sa Barangay Milagrosa igwa ka mong target na pagtataranuman na 55 hectares kada kula po ini na ektarya kidaga na tatanuman sa Barangay Milagrosa. As in, igwa din po kitang plantation and maintenance sa parehong barangay po na nag-abot na sa 107.7 hectares na ayun na po ang year 2. Sige po, Ma'am Pot, ipadagos mo po sa National Greening Program. May nabanggit ka kasubago na sa year 3 na king plantation and maintenance kang lugar na ini. Ayun po. So, 100 hectares din po yun. And then, that's on the terrestrial part. And then, mangrove areas po, padagos pa din ang pagtanong-taning mangrove sa mga, particularly po sa mga swamps area. And then, para din po sa Karamang Kagabos, ang probinsya po kang Sorsogon under the DNR Penro Sorsogon. Igwa po kitang bigin-maintain na around 3.9 hectares na mangrove areas yan sa Banuaan and Preto Diaz. Ini po yung area pwede talaga ini diverse of the mangrove. No na po ini kasi nanalo ini sa issue for the province of Sorsogon. Mangrove Preto Diaz Sorsogon. Sa ano naman po sa protected areas, iba po kitang tulong protected areas, itong Bulusan Volcano Natural Park na around 3,672 hectares. Ito pong Huban Magallanes Forest Reserve na around 1,032 hectares. And then po itong parte po kita kang tigaapot na Ticao, Burias, protected area. Adi anong pong Banuaan sakop sa ni sa PBBPS and padagos ang pag-monitor sa mga area. Ngunyan po igwa kita sa protected area, i-monitor ta kasi ining sarong protected area ta Sorsogon na itong Bulisan Volcano Nacho. Ini po ang area ini
demarcated po ini, kumbaga na survey ini. Igwa po ini mga signage so that people would be aware na they are entering the protected area. Ang sarong po protected areas, covered po yan sa tuyang batas na pinag-aapod na inay. Medyo igwa po kita dyan dapat susundon mga regulasyon para ma-maintain ta ang diversity sa sarong. And then po, para maproteksyonan po yan, igwa kita digdi sa Sorsogon yung pinag-apod na MFPC. Ini po ang sarong Multi-Forest Protection Committee comprising of various agencies. Yan po yan sa Tari, sa ano yan, ito non-government organization para magtarabag-tabang sa pag-mantinir o sa pagproteksyon sa tuyang mga resources. Ini po partner ini kang DNR Penrose Sorsogon para duman sa pag-monitor kung sino po ang itong mga violators. Ito po ang sarap sa mga sa partners. So, wala pong tabang kaning mga ahensya ini pagmansinir kang kapalibutan siya ang Sorsogon. Gumawa po kita para sa naman po masabi na gabos na siya ng bawal. Ang pag-utod po ng kakahuyan, nag-iiso kitang gabos na tree cutting permit. Ang gabos na ito mag-utod ng kahoy, dapat mag-secure ng tree cutting permit sa na. Ano ang mga kaibuhan? Dapat igwa siyang proof na sa diri nila itong dapat igwa siya na kumbaga sa na dahil nag-object sa barangay o sa munisipyo sa pagtutulungan. And then po ini, may po ini, ang inaano ko po na ang pag-permit, ini-issue lang po yan kang DNR Penrose Sorsogon sa probinsya kang Sorsogon. Depende po kung mga naturally growing ini, lalo ang mga premium species tulad ng tarada o tawaan. Ini po, pag siya, naturally growing po, ang nag-i-issue po kami ang regional po. Kaya tapos po na nag-aantabay, particular case of Sorsogon. Dili po kamo malibong na ang DNR Penrose Sorsogon lang po ang nag-i-issue pang permit na iyan. Ang permit po yan, igwa kaming tataram na QR code. Itong QR code po to can be scanned, lalo na dito sa mga partner ni para ma-detect yung original talaga to or dahil nagpapailay or peke yung yung sarong in-issue permit. Yan po yung madali na po siyang mamonitor. Ano ini ma'am pot na QR code garo safety feature kang tree cutting permit innovation po ba ini kang Penrose Sorsogon? Tagaro ining QR code sa indo ko ini siya nadangog na tighiras digdi sa programa kang DENR o tigigibo na din po ini sa ibang Penrose. Sa Amuya po, the other year pa, actually yan sarong part ng innovation sa DNR Penrose Sorsogon para madali ma-monitor ang kung peke or legit yung initial na permit. Kahit yung partner ng mga agencies kasi na-mention ko nga igwa kitang MFGC, na they are also partner in reviewing these documents para sa mga transport or tree cutting. Pakulang po yan sa tree cutting, pati transport permit. Kasi kapag magpautod ka ng kahoy, kung itatransport mo siya, taypuhan ko mag-secure ng transport permit sa DNR Penrose Sorsogon. So, ang transport permit din po yan, may QR code. Dapat po legit ang source ng transport nindo na mga kahoy or furniture. Huwag po yan na mga timber and non-timber products.
non-timber products like bamboo. Bamboo po, ang nagsisecure sin the dibdib. Hiram siya sa DNR so that they could transport. Dali lang po yan, pag-complete yung documents in 2 days, naliwas po pag-complete po document. Kasi po, talagang nagpapa-on-site investigation sina para makaraman na talagang legit yung mga sources ng sarong aplikante po. So sa Penro Sorsogon pala ma'am po, talagang tiga siguro nindo na ang mga permits na iluluwas kang Penro Sorsogon, may kumbaga may checks and balances, maiiling kung legit, kung lehitimo ining tree cutting permit na igwa kita tangan iman maprotektaran ang satuyang mga kakahuyan. Ano ma'am po, igwa kitang nagmensahe po sa satuyang Facebook Live na si Ma'am Rosa Betis. Good morning po, DZGB, listeners kang DENR. Thank you po. Pabati po Heaven's Friend Staff, Agarwood TV, Taano, Legazpi City, dyan sa Surara Integrated, Agarwood Albay, Lapnisan Farm, Malinaw Albay. Alabao ng pangaran pala kaining farm niya. Tapos igwa din po na nag-comment. Di ko sure kung basahon ko pa ba ini. Sabi yun kaini, at basahon ko lang po. Maiiling din naman nindo ini sa Facebook live. Ano, wala kita digding papanigan. Sabi po ni Ma'am Alma Espera, mas maganda talaga sa Sorsogon ang pamamalakad dyan, lalo sa magsasaka kumpara sa Albay. Mga inutil. Ala, tagit si ma'am. Lalo tauhan ng Dar Albay at Dar Region 5. Ala kita digdi. Hello po sa mga taga Dar. Shout out po sa Indo. Wala maitulong sa magsasaka. Nawawalan lang taniman ang magsasaka dahil sa kanila. Magreklamo ka kahit totoo, ibasura lang nila. Inutil, wala agrarian justice dyan. Ako po nagbasa sa nakang mensahe sa satuyang Facebook Live. Ma'am Alma, salamat po sa pagpadarakan sa imong sentimiento. Sabi ko nga ni, kapag may nagpapadara sa muya kang mga sentimiento, di imi siya tigtitake negatively. Gabos ini na mga sentimiento kan sa tuyang listeners, tigtitake mi ini positively. Tangani ina magkaigwa kitang mas maray na serbisyo publiko. Ano po, asin salamat po digdi sa nag-comment na si Ma'am Alma. Ta sabi niya, magayunda ang palakad sa Penro Sorsogon, sa Sorsogon, lalong-lalo na digdi daa sa mga farmers. Siguro, ang sa Penro Sorsogon, nahihiling kang sa tuyang mga kaimanwa na igwang maray na polisiya sa satuyang mga reforestation efforts, sa satuyang agrarian reform. Thank you po Ma'am Alma. As in, digdi din po sa iyang komento na kumpara da po sa Albay, siguro manlain-lain kaya po baga ang challenges as in difficulties ang sarong lugar. Minsan iba ang challenge, pwedeng economical, pwedeng political, pwedeng physical, pwedeng environmental kung grabe ang pag-uran sa sarong lugar. So, iban lain-lain po ang mga challenges na pigsasapar kada lugar. Pero ini po na sentimiento mo, sana po makaabot din ini sa tuyang mga kairibahan sa government service dyan po sa nakaiba ko pa sana po sa meeting. Ang dark bago mag Chinese New Year. Ano po, siguro mga magsasaka ta ining mga friends ta na mga para tanom, mga nagsasakri, mga heroes paano po baga ang magsasaka. Kung wara ki mga magsasaka, wara kitang makakaon, wara kitang kakauno na bagas, puro po kita ma-import sa iba pang lugar. Pero ining magsasaka ta, sinda ang nagsasakripisyo tangani na may makaon ang satuyang mga pamilya. Mas barato po baga pag nagbakal kita kipagkaon o mga sources directly sa satuyang magsasaka ta. Ang mga halimbawa, nagbakal kita ki mga okra, mga gulayon, mas barato ang makukuata kapag direkta kita sa magsasaka. Kaya po kami sa DENR, dakula po ang suporta ta sa satuyang mga kaimanwang mga magsasaka. Good morning po sa Indong Gabos Jadi. Po kamo mag-hesitate, maski po yan negatibo, maski positibo, tiga paunrahan mi po iyan sa DENR. Tagusumi po madangog ang sa indong mga sentimiento. Igaw nga po kitang comment si Sir Jerel Aranya. Ma'am Joanne po, good AM, kahit maulan, malipot may baha.
Ingat po always. God bless po all over the world. Uni naman si Sir, God bless all over the world talaga. Ano po, maski magparauran kung sa pang parte kang mundo, basta nagdadangog ka mo sa satuyang programang Kapalibutan ta at tamanon ta. Maraming salamat po. So, mampot, congrats ta. Igwa ka mong listener na nag-umaw kang magayon da ang palakad sa Sorsogon. Ano masasabi mo kay ni Mampot? Salamat tunon po at least inihinguwa mi na matawanan talagang marin na serbisyo ang Sorsogon. Sa Sorsogon po. Ako lang po sa Sorsogon. Siyempre may mga klaya, may mga nagdidiktima ng mga tao na hali sa Daragao, sa inang probinsya para mag-avail ng serbisyo kang Sorsogon tungkol sa mga resources nila dito sa probinsya. So, okay daw po, ipatuloy ko. Yes po, ma'am. Kami po din nagtatao ng mga permit tuman sa wildlife. Ganyan po, iwa kita digdi yung mga permit. Wildlife control permit sa lang. Sabi ng Lares. This is a very high value. Kwan po yan, in-issue of the wildlife culture. Kaya po ini gabos na tinatransport etc. About sa Lagnisan, nagsisigpo sila ng permit. Yan po natatay kinigibo yan para matawanan ma-regulate na din and then ma-curtail ka ito mga nagaparaurugod sa discriminate kasi and then pag-transport ka kaming mga wildlife species. Pakulang po sa lapitan, kundi pati po itong mga ipo. Po kitang mga avian na permitted na nag-ano din sila kabuhayan kasi sinesell nila in. So this is coupled with wildlife permit issue. Opo. Mampot, kasubago, nabanggit mo species na lapnisan. Ano po, actually, kang last week, actually, ang na-interview ta, digdi sa programang Kapalibutan ta at Tamanon ta, si mismong ARD for Technical Services na si Attorney Ronel Sopsop, as in sa iya man ining pigdiskutir. Mampot, siguro haputon mi talaga sa imo ang regulasyon para digdi sa mga wildlife permits, ano ining mga polisiya kang DENR manunungod sa arog ka ining mga species. Ano po, Mampot? Pero bago mo po simbagon ang samuyang kahapotan, time check po, it's 11:32 in the morning. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Bioflu. 2 or more symptoms? Baka flu na yan. I-Bioflu na. Playtime for all your gaming needs. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Hatid po sa atin ng RightMed dahil gusto ng RightMed na gumaling kayo. DENR Antabay. DENR Antabay. Sa raw makakalikasang aldaw po sa giraray sa satuyang mga paraan tabi ka. So bago kita naputol sa satuyang commercial break, pigdidiskutir kan satuyang matibay na guest ang mga manunungod sa programa asin polisiya kang Penro Sorsogon asin kasubago nabanggit niya pinakaenot na igwa ang Sorsogon ki reforestation efforts puon ka itong pang panahon sagod niya na 2025. Sabi ni Mampot kasubago na igwa sindang target na tatanuman
naman na bagong mga itatanom sa Barangay Milagrosa. Nasa 55 hectares po ang itatanom na bagong puon ning mga kahoy. As in, igwa din po siyang tigbanggit kasubago na mangrove reforestation efforts niya po duman sa mga swampy areas kang Sorsogon. As in, nabanggit niya kasubago na sa Sorsogon, sa Prieto Diaz, igwa po sinda duman na 3.9 na ektarya kay mga mangrove. Siguro po, tandaan na inikan sa tuya mga listeners na multi-awarded po talaga ang Prieto Diaz sa pagmantinir, as in pagprotehir kang sa indang mga bakawan o mga mangrove. Sa Tagalog po kang mangrove, bakawan iyan. As in, dyan, apo itong tagilarin si Mampot kung ano ang benepisyo kang bakawan sa satuyang environment. Lalo na ngunyan po, baga, siging uran-uran, talagang ang mga bakawan ang masalbar sa tuya kapag may mga bagyo, may mga tsunami o kung ano pang environmental acts of God. Tiga-apunta po baga yan sa Latin, force majeure. Wow, nakaukod kita sa Latin. As in, nabanggit naman po ni Mampot kasubago na tigpoprotektaran maninda ang Ticao Burias Pass Protected Seascape. Laog po ang Sorsogon, ang jurisdiction kang Sorsogon sa Ticao Burias Pass Protected Seascape. As in, saro pa po na binanggit ni Mampot, igwa din po sindang protected area conservation efforts. As in, igwa nga ni isang nabanggit kasubago na parang may multi-sectoral na nagaataman digdi sa mga pulisiya para sa satuyang mga protected areas. As in, pag may mga violators, aram po nindo last week, tig-ururunan ta ang manunungod sa protected area. As in, tig-diskutir ni Attorney Ronel Supsop ang Protected Area Management Board. Ano po, tapos nagkukua kay PAMBI clearance, as in kung ano ang mga violations digdi, na pag di ka mo nagkuang PAMBI clearance, pwedeng magtaoki imprisonment as in fine, igwa pong penalidad kapag di kita nag-secure kay PAMBI clearance as in nagsunod sa lay. Ano po, as in nabanggit pa kasubago ni Mampot ang manunungod sa tree cutting permit na sabi ni Mampot pag arog ka ini na nag-i-issue sindaki tree cutting permit aram ta po minsan dyan sa indong mga harong igwa ng mapuputol na kahoy na pwedeng mag-cause ki danger, may maantugan na kaining kahoy. Kaya nagre-request din po talaga kita minsan sa DENR na mapaputol ki kahoy. Igwa pong innovation ang Penro Sorsogon na may QR code ang sa indang tree cutting permit. Nata po sa rong obheto da kaini na maasigurar na legit, lehitimo ining mga tree cutting permits na piga-issue kang DENR. As in, saro pa, ang teknolohiya po baga, data mapupugulan, nag-adapt as in nag-adjust man po ang opisina, lalong-lalo na ang Penro Sorsogon sa teknolohiya. Kaya igwa na po sindang QR code. So congratulations po sa mga innovations kang Penro Sorsogon. As in kasubago, igwa kitang texter na sabi, magayunda po talaga ang programa pagpalakad sa Penro Sorsogon. As in, bago kita naputol sa recap ting ini, nahaputaman kay Ma'am Mafereganit, si Mampot, na manunungod sa mga wildlife species, arog kaining mga, ang wildlife po, duwa iyan, igwang buhay layas, buhay ilang. Pero may ko ining nagkakarelibong kayo ang iba kung ano ang buhay layas, buhay ilang. Buhay layas, iyan po sa mga animals na mga wildlife species na pwedeng igwa kita dyan, mga agila, mga halas, mga sawa. Ang buhay ilang naman po sa mga pananong, mga kahoy, iyan ang mga pigpoprotektaran tang mga species kang kahoy, arog kang lapnisan, as in kung ano pang ibang species kang sa tuyang mga tinanom. So, ididiskutir ini ni Mampot. Sige po, ang TSD Chief kang Penro Sorsogon, si Mama Pereganit. Again, good morning, Kiraray. Bali po, ano ko yung basic for the issuance ng permit. Opo. Wildlife pick-up po yan, wildlife posture permit sa Lapnisan or yung Aquilares. Unang-una po, dapat ito sindang lote, sariling lote, or proof na sinda lehitimo paggagamit ng sarong lote for the nursery. Yan. And then, dapat iba po sindang lehitimo proof of ownership
itong pinagsasabitang mother tree. Ano ang mother tree kang lapitan? Hindi po so puno ng kahoy kasi bunga po yung kapunta ng kahoy na yan, dapat po i-register yan na mga mother tree. Pinag-geopartin po yan, in on site. Then, kung bako sasabihin din ng lote, or lagyan sa ibang lote, dapat igwa po silang kontrata tuman sa tagsadiri kang lote na yan na tinda na-allow na mag-utilize kang mga kang mga itong piso harveston para sa pagkatubo kang mga seedlings sa lapisan. Kasi usually po digdi sa Sorsogon until death nakulo babakal digdi ng mga seedlings. Kaya in-ensure po ini na dapat rehistrado ang mother. Then po sa nursery, ang nursery nila dapat pinadong marhay. So dapat ugwasin ng technical and financial capability na mag-operate kang sa room, maaya-aya o marhay appropriate na nursery para sa no? Kasi dapat may iwasan din ang kung may hilang, magkaigwa ni hilang ang sarong mga ang financial capability manin na nangangayon po ng milyon-milyon. Kumbaga, it's just an appropriate and item. I-request na nursery area and then kung ilan din na papatubuon para grantan sila ng permit. Then actually po, ini-inspect ang technical staff ng Penrose Sorsogon. And then magsusulit kami ng report sa regional office. And then dinideliberate with me kang committee na dyan sa region so that kung nararapat sindang tawan ng permit, ang regional office po ang nag-i-issue ng permit. So with this permit na inisyo nila, it's just the time that they would transport these seedlings or sa iba-ibang lugar. Nakulong po kung baga sa Karamagang Gamo, sa Sorsogon kasi probinsya, sa lingot dalag. In-ensure yan na wasindang necessary wildlife culture permit and then ang pag-transport kani, magsisecure pa din sila ng local transport permit din sa DNR Penrose Sorsogon. Ini pong mga nursery kang mga lapisan. Minomonitor po ini kang personahe sa monitoring and evaluation section and the regulatory section ng Penrose Sorsogon. And then po, ang regional office din po, they are also monitoring the budget culture permit and this nursery inisyon nila. Yan lang po for we are really providing the mga technical assistance with some kumbaga kasi yung mga permit na dumating sa gastos na it enhance really their economic So agpalan ka inimampot igwa palan talagang mother tree na pigaapod para digdi sa mga lapnisan asin bago kita mag-issue ka ining wildlife culture permit tama ba ang pagkakadangog ko wildlife culture permit kaipuhan na mag-comply sa mga requisitos na pigtatao kang sa tuyang opisina kang DENR lalong-lalo na po diyan sa Penrose Sorsogon sabi ni Ma'am Fe dapat
igwa din kamo ki tama na lugar duman sa lote na pagtatanuman kaining mga makukuang seedlings hali duman sa mother tree, as in kung bako sa indo sa lote dapat igwa din kamong kontrata duman sa tagsadiri kang lote, as in maski ngani na igwa na kitang wildlife culture permit, dapat igwa pa po kita kaining tigaapod na local transport permit. Tadi mo siya matatransport kung day ka kung baga, madadakop ang sa imong conveyance, madadakop ang pagsasakayan mo. Kaining mga species na ini, kung warang permiso itong local transport permit. So, saro ining reminder sa sato na ini palan po sa mga requisitos, ini po palan su mga permit na kaipuhan pag-abot naman sa mga wildlife resources na igo kita manlain-lain na mga buhay ilang, asin buhay layas na igwa kita dyan sa Sorsogon. Ma'am Fe, aram ko dakol ka pang ihihiras na mga programa as in polisiya. Pero bago ka duman mag-continue, kahapon po baga Chinese New Year. So, pag Enero po, tigahapot mi po talaga digdi sa programang kapalibutan ta at amanon ta, kung ano ang New Year's resolution mo sa ngunya na taon, pwedeng personal, pwedeng para sa opisina, para sa sadiri mo. Tiga-arapot mo yan, mampot. Naisip ko kaya dapat tawanan ta ka ng chance na mag-isip-isip habang nag-aandaran sa tuyang programa. Mampot, so sa EMB, si Miss Sweet, ang sa iyang New Year's resolution, da di inada siya para sa gyuk ngunya na taon. Si ARD naman po for management services, ang sa iyang New Year's resolution da sa ngunya na taon, halion ang barrier sa mga lideres, as in sa mga personahes kang DENR. Mas gusto niya daan na maging warang barrier, maging mas close, mas madali na mag-approach ang mga empleyado sa satuyang mga executives, sa satuyang mga lideres. So iba na lingawan ko na rumdumong ko muna nagtatanda sa kuya, so day na masangyup as in so kay ARD for management services, kay ARD Ronel Astor. So mampot aram ko po na na-discuss mo na ining manunungod sa PA, manunungod sa wildlife, iba pa po ba na programa as in polisiya ang Penrose Sorsogon na gusto mong ihiras? Ito naman. Bali, igwa kita sa iting sarong banner program ni Iniklan noon. Ang Penrose Sorsogon po, nag-accept kitang application para sa pagpatitulo sa mga ingot or lupa, ingot kasi yan dito sa Sorsogon. Both agricultural and residential. Pati na po sa mga LGUs po na itong special patents para magkapituluhan ang sa indang mga sa LGU, both barangay, city, province, munisipyo, na kung igwasindang mga mga struktura na sa ipang titulo ang sa indang na katayuan, makipagsanggoy nilang po para maisan silang itong pig-aapod na special patent. Ngunyan po igwa kitang dakuntiting na nag-request ito. Ang saro sa mga special patent kanya na recently na iniligdi sa Banwang kang irusin sa probinsya, ang province, kasi itong pinupropose nilang provincial o district hospital sa Buena Vista, Irusin. So, on process na po yung pagpatitulo ninda kan sa itong post na area para issue ng special patent. Good news ini ma'am na pigheras mo sa muya na makatabang ang DENR sa pag-issue ka ining special patents sa LGU Sorsogon sa Irusin po na magkakaigwa ki district hospital dyan sa Buena Vista Sorsogon kapag na-issuehan na po kang special patents kang DENR. Tama po ba, Mampot? Maiinot mo na so special patents bago makabilog ki ospital. Pero pag natapos ini na arog ka ining plano
in partnership with DENR, in partnership with the local government kang irusin, ang benepisyaryong maray ining mga taga-irusin, ining mga kaimanwata dyan sa irusin Sorsogon. So actually ining pigihiras mo mampot, good news ini para sa satuyang mga kaimanwa. Kasi very important po talaga ang ospital kay ito actually sa kaaraman kang mga listeners. Dati po ako nag-duty man dyan sa Sorsogon, kay ito, kang mga kaakian ko. So, nararanasan ko kung ano ang estado kang healthcare sa Sorsogon. Dati akong nag-duty dyan as a nurse. Mampot. Kaya, kang nadangog ko ining bareta mo na magkakaigwang district hospital sa Sorsogon sa pakikipagtabangan kang sa DENR na ma-issuehan ki special patent, naugma ako. So siguro mauugma din ang satuya mga listeners dyan sa Erosin. So sabi po Ma'am Pot ni Ma'am Judy Doma, expertise mo daa ang patent. Tig-chat niya ako. So ano po, ini na sa napag-urunan tata special expertise mo da po pala ini. Ano po ba mampot ang differences like sabi mo kaini na pag special patent sa mga local government, sa pamahalaan, tama ba ini? Ano ang difference kay ini sa agricultural as in sa residential free patent? Ma'am, iyan ko lang muna yung Ala ba ining? parang hospital nito sa Sorsogon. It would sa mga banwaan, particular sa second district ng Sorsogon. Pulpuya na mga banwaan dyan para dito. Ini po ay spearheaded ng local government Sorsogon. Ini po, anong difference ng special patent? Ang special patent po, ini po iba kitang special patent for the Department of Education para ito sa mga site. And then po, iba naman kita special patent sa mga government agencies, lalo sa mga LGUs, sa mga local government units, both barangay, municipal, po. While the agricultural, rental patent, this is issued to individuals. It might be a corporation. May mga din sila man. Kaya for the actually the quality special patent for the sa mga ining schools ang daming kasi part yan ng sa government na dapat ang tatayuan nila kan scrap code dapat ensure na sa diri ang institution or even. And then, ang sa residential patent naman, hindi po, dahil man ito po ang improvement ng Sorsogon, napulo po kitang mga na-receiving application for residential patent. Hindi po purposely para po sa residensya. So, and then, inudan ng sa mga tao. Ano po ang basic requirements niya? Dapat igwa ka pong policy na yaong kapitan, ka dyan, and then anong policy dito, donation, sale, or extrajudicial settlement, nagpupubat na sa inyo. And then, it would be enhanced by taxation and the affidavit sa barangay, kumbaga, yung may alam doon sa loob. Affidavit of two disinterested persons, ayan, ma'am, so, mga taga-barangay. Mga magsangguni lang po sa digdig sa probinsya sa Sorsogon. Residential patent, ang agricultural patent, within 120 days, na-i-issue po yan kapag kumpleto ang saindang mga dokumento. Kapag kumpleto ang sendang tulad ng yan, then ito certification from the each na yung titulo, then certification from the RTC or MTC, and diyan sa area na apply ninda na dayan big bank or
dahil kaso iyan, nagpapatunay na dahil kaso iyan. Yan po ang mga basic na humidity. And then po, ma-apply synthetic sa Sorsogon, and then may investigation yan. Hindi yan hindi, mabayad sindang admin fee na 50 pesos. Pero dapat may mga certification silang isi-secure. Kapag portion yan, meaning kalahati o parte lang sa lote, kailangan po sila mag-secure ni survey authority. Ang survey authority po sa mga bakong tituladong lote, dapat igwa po sila kayan ng survey authority na ang nag-i-issue lang sa probinsya ng Sorsogon, siyempre, DNR Penrose Sorsogon. Dahil po yan ini-issue kan sa Rodo Dati. Only ang ano po. Dahil po, kaya igwa mga ini-part ko po ini dahil may mga cases po kami na antikti na nagpapasurvey sinda, and then dahil man po yan dahil nga dapat before magpa-survey kan sa ron bakong tituladong lote, may survey authority sa siya sa DNR Penrose Sorsogon. Tiring man po yan sa agriculture na atin tinatawag din yan, pwede nitawag sa ron operation partnership. And then po, kay Tuhan ta din po yan, ang mga area yan, lalo sa residential, dapat may yan. Hindi sa city, ang pinaka-most ng area nila should be 500 square meters. Sa Ano ini, ma'am? Limit ba ini na 500 square meters? Sa city yan, for the residential. And then sa sa ibang first class municipality, taga-ano man yan, 700, 750, 1,000. Depende sa munisipyo. Kung first class ka, mas naglalangkaw ang limit na tigtatao kang gobyerno. Ano man po. So, ano po kaya? Kaya agabo sa po, sa coastal area naman po, iwa kita na beach staff, iwa kitang apod na force release agreement or miscellaneous lease. Ini po ang pag-ukupa ang mga lote o ingod dyan along the coast. Pero depende po yan kasi we are station na bounding ini sa sea, there should be a salvage of 20 meters. Pero Digdi sa mga foreshore areas ta. pag within Tikaw Morias or the PA, 40 meters yan. Hindi po yan. Para mo mampot. Permita kang nakakaibahan sa mga meetings, sa mga paapod, digdi sa DNR, pero ngunyan ta ka lang talaga mampot, nakakaulay, kiarag ka ining sarong oras na nahiras mo sa muya ining mga kaaraman mo manunungod sa mga plans and programs kang DENR. Ara mo mampot, mahihiling mo kapag ang sarong opisyal nagsisimbag hali sa experience o sa pig-adal niya itong bagay na ito o programang ito, pero ang nahiling ko sa imo mampot ang pighiras mo sa muya garo hali na talaga sa experiensya mo bilang sarong boss, bilang sarong leader dyan sa Penrose Sorsogon, kaya nauugma kami magdangog kaining mga tigihiras mo gari ako kumbaga tignawan mo kaming pag saro-saro puon ridge to reef, nagpuon ka sa pinaka taas kang kahoy kang mga kabubuldan, tas sabi mo kasubago nagpuon ka sa reforestation efforts sa NGP, tapos nagtapos ang sa imong explanation ngunyan sa mga foreshore areas, pababa kita mampot, kaya nasa saro-saro ta talaga ining mga programa as in polisiya kang Penrose Sorsogon, kaya alang mampot igwa na sa nakitang 3 minutes dakol pa ko ta ako mambot na gustong i-apot sa imo ta talagang na-explicar mo ang kada programa as in polisiya kang DENR, pero dahil sa limited and sa tuyang time, aputon ko na po ma'am, ano ang sa imong New Year's resolution sa ngunya na Chinese New Year, as in panghuring semana kang Enero, ano man po? Igwa ka po ba? Mission ko. Kumbaga,
dagdagan ko ang visibility sa mga kliyente o sa mga taong nagdiabetes sa Buyang Office. Ang pangdua kong resolution, magluway-luway ako lahat dahil lalo sa banyo dahil may slide up. Ayan lang po. Wag kayo na nining... Oh, sige, ma'am. Ano pa? Noon, ma'am, sa pagtaon ni oras Penrose Ortogon para at least ma-share ni man lang ang mga hinihimo ni serbisyo para sa particularly para sa Sorsogon. And siyempre, mari daw sa bus. Ngunyan po tawag ko din si Ma'am Judy Doma para pahayag siya kung share Sige niya. po, Ma'am Judy. Good morning po, Ma'am Judy Doma. Ang planning officer trip kang Penrose Sorsogon, maiguson po ining tawong ini, si Ma'am Judy Doma. Good morning, ma'am. Good morning. Tanghali na so happy lunchtime na siguro ang greetings ko. Tama po, Ma'am Joanne. Kulang ang sarong oras kapag pinagdidiskutiranta ang satuyang mga programa sa DENR. Talagang gustong sabihin, dakulon talaga sa satuyang obligasyon, sa satuyang kapalibutan. Anyway, igwa pa man po baga kita ng mga programang masunod. So siguro sa mga daimi na discuss mo niyan na aldaw, sa masunod na satuyang pagpoprograma, duman naman kita mapuon. Sa totoo po talagang dakol pa ang satuyang dapat pag-diskursuhan sikti sa satuyang programa. As in, marayrahay na natatawag kita ng oportunidad sa nganing maihiras ka kung ano talaga itong mga pigigibo ka sa tuyang opisina, ano sa tuyong mga serbisyo, ano ang mga pighahagad sa inda na requirements kang sa tuyang opisina para madali man sana po kitang makapag-comply sa tuyang mga gustong makuang produkto, serbisyo sa tuyang opisina. So yan lang po, Diyos marhay na aldaw, at sana pangagita na sana duro-diretso naman kuta nang magpunto so pagparauran o kay puhan taman so pag-uran baga lalo nag-uuruma tapos kang mga nakaaging bulan, aging simana, grabing baha, so dakulunon ang mga naapektuhan na farm, nagbabakbusin daw niya kapag taranong sana pupundo naman si uran, enough water lang para padagos naman sa indang pag buhay-buhay, as in, tumaas naman ang satuyang ekonomiya. So yan daw po, maray na aldaw, para sa gapo. Thank you po, Ma'am Judy. Maswertihon man ang satuyang programang kapalibutan ta at amanon ta nakaibahan ta po ang ngunyan ang TSD Chief kang Penrose Sorsogon na si Mamafe Reganit. As in, syempre ang Planning Officer 3 man po kang Penrose Sorsogon na si Ma'am Judy Doma. Basugon kita sa kaaraman, manunungod sa mga pulisiya, mga programa dyan sa Penrose Sorsogon. As hindi ko malingawan ang sa imong New Year's resolution, Ma'am Pot, na pakusugon lalo ang visibility kang sa tuyang mga personahes, kang sa tuyang mga lideres dyan sa Penrose Sorsogon na dati nang makusog talaga na igwa nga di kitang texter ka subago. Pero ang ibig sabihin ka ini, ang pinakainot na naglalaog sa isip ta, so kapakanan kang sa tuyang kairibahan sa komunidad na hierarchy po baga iyan, igwa kitang mga ano ang importante sa tuya. Bilang mga nagsiserbi sa gobyerno, napaka-importante sa tuya na mapagserbihan ang sa tuyang mga kaibahan sa komunidad. So gusto ko ining New Year's resolution mo, Ma'am Pot, as in sarong pa ini magluway-luway talaga, dapat magluway-luway ta mapagal ang mag-igwang injury ang health ta ang pinakaenot sa gabos na atamanon ta kung dei bilog ang satuyang hawak, dei maray ang satuyang salud, di kita makakataong mas maray na serbisyo sa gabos. So
Bako sana po ini sa muyang duwa ni Mampot sa gabos po na listeners kang sa tuyang programang Kapalibutan ta at Mano ta gabos po kita magluway-luway kapag maluwas ta grabe po baga ang tubig maalnas diyan sa luwas sa banyo kung saan pa na lugar na pwede kitang madiskwido mag-ingat po kita. So maraming salamat po syempre sa liderato kang matibay man na Penro OIC Penro kang Sorsogon na si Forester Marlon C. Francia. Maraming salamat po. Asin po sa pamayo kang samuyang maigos na Regional Executive Director na si Red Francisco Emilia Jr. sa 3. Ako po si Joan Montecastro asin ini ang satuyang naging programa Kapalibutan ta at Amanon ta. Sa indong nahinanyog ang programang Kapalibutan ta at Amanon ta. Kapalibutan ta at Amanon ta. Diyos mabalos sa indong pag-antabay.